خودم درمان کنم یکم. وای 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 وای. سلام، چطورید بچه؟ خیلی خوش اومد به یه ویدیو دیگه از کانال پوریا. آیفامیای گل خیلی خوش اومدید. خیلی گفته بودید ادامه بازی ومپایر رو بذارم. تو کامنت ها یه چند تایی گفته بودن، چند تام تو دیسکورد بهم گفتن، تو اینستاگرام گفتن که بازی باحالی بوده. ما میریم ادامه بازی ومپیر رو انجام بدیم با زیرنویس فارسی. من تشکر میکنم از وبسایت دیل فاکس بابت اینکه این زیرنویس رو رایگان گذاشته در اختیارمون بتونیم بازی بکنیم. آره، البته برای همه رایگانه، میتونید برید از سایتشون دانلود کنید. اسکل شمالی، وضعیت منطقه دیشتی دیدیم ماشاءالله. خب اینجا دفعه قبلی ما اونجا آف شدیم. Fresh blood. The whole building reeks of it. The scent is so strong it makes me dizzy. خب بریم ببینیم جزئیات ویپان جدید. چی شده؟ دگمه هاشو یادم رفته، یه لحظه من چک کنم. 2 hours later. خب دگمه ها چک کردم. This creature is bedeviled. I must put it down. اوکی. واسه این مثلا پرام. این مثلا باسه نفس کم آوردم. خون بکش ازش. آفرین. تمام. دو دست یک دست، دو دست یک دست، دو دست یک دست. اینو بخوام آها گرفتم. این مثل حالت شمشیرهای بزرگیه که مجبوری با دو دست بگیری. دمیج کمتری، سنگینتری میزنم ولی سرعتشون کمه. من ترجیح میدم سرعتم بالا باشه. خب پیریستد میتونستم نجاتش بدم. آقای Listen to the sound of my voice. I'm a doctor. You're suffering from shock. I must return to my flock. They'll stray without me. Remember, certain skulls are every bit as resistant as we are. Who are you? What do you mean by skull? اسکال چیه؟ You truly are a newborn. I should have realized. Wait. You are the woman from the bar. Are you like me? اینم خوناشامه. Can you help me? I believe, sir, I already have. حالا باید بریم دنبال این جواب سوال بگیریم. ولی خب واقعا دکتر خنگه، هنوز نفهمیده که یه خوناشام درست درمونیه. اینم که اینجاست که عاده به همون کمک کنه. نایس. William was not the evil man they claimed. He was just taken by the thirst. He needed this drink. This man requires medical attention. We'll see he gets to the nearest hospital. No, please, I must tend to my fold. My flock needs me. Go with a good doctor. من اگه حرف نمیزنم به خاطر بچه‌ای که دوست دارم صدای بازی رو داشته باشن. زیرنویس هم که فارسیه، واسه همین دیگه سعی میکنم سکوت رو رعایت کنم. If I can learn something about what has happened to William, I'll be a step closer to understanding what happened to me. یه قدم نزدیک شدیم ببینیم که چه بلایی سرمون اومده. اوکی، و این بدنشو تازه 2000ش افتاده که این خوناشام شده. اسکل اینا رو بشکن ببینیم چیزی از توش در میاد. یه باکس بردار.
میله سربی خورده آلومینیوم. مثل ماس میمونی، چرا انقدر کندی؟ را برو. اینجا رو قشنگ من این باکس هم بزنم. چرا اسیستش رو دیواره؟ چرا؟ خب اوکی. این در از این طرف باز نمیشه. خب اینور که خوناشام رفت، اینوری هم نه. برگردیم. الان از این ور اومدی، تو چطوری نمیتونی انتر کنی عزیزم؟ با این حرف بزنم به همون فرصت لوت کردن داد فقط. اوکی. یارو خوناشامی که گردن اینو سوراخ کرده دندوناش انقدر بوده، فاصله بین دندوناش انقدر بوده. کجا میری؟ William was... What manner of creature was he? Predator, prey, villain, and victim. Who can say? The important thing is that he's been stopped. جلوش گرفته. And the woman? What... Who is she? What woman? Oh, don't play me for a fool. You used me to locate that skull. You must know who she is. I thought you were gentlemen. You shouldn't talk about a lady behind her back. But I will tell you she values her privacy. همچنان ناشناس این دختره. She appears from the middle of the canal. If only that were the reality of the situation. To be honest, I've always tried to avoid this part of town. Pembroke Hospital is the last bastion between the rest of London and the epidemic. The flu has decimated the East End. چه وضعیت بدی بوده. آنفولانزا، خوناشام، جنگ، همه چی بوده. I am the administrator of Pembroke Hospital. I thought you were here in service of your mysterious order, the Brotherhood of... Of St. Paul's Stone, yes. But first and foremost, I'm a man of science. A physician. I am man of science. یاد جمله کاستیک افتادم. من مرد علمم. No need for modesty. You are Dr. Jonathan Reed, a surgeon of some caliber and renown, if I'm not mistaken. You are correct. دکتر خوبی بودیم پس. I had my suspicions. But when you took the blood sample from the corpse of poor William, I was certain. اوه نمونه ازش برداشت. راست میگه. Marvelous. Have we met? I attended 3 of your seminars before the war. I have the utmost admiration for your research. And what a turn of اوکی فنمون بوده. esteemed blood specialist returns to London a vampire. ایول ایول. That word again, from a so-called man of science. I understand traditionally the role of science is to refute myth, but when myth walks among us, the Brotherhood of St. Paul has dedicated its purpose to their study. There's so much for you to learn. And for that, you are right. چیزای زیادی هست که باید یاد بگیریم. آره 100%. یه هنوز بلد نی خون بخوره. Then let me be blunt. Join my staff at Pembroke Hospital. And as a physician, I suspect you میخواد won't find it استخداممون better کنه. to نایس. contemplate your اینجا خونه مریضا رو میخوریم. This is sudden. I was returning home to see my sickly mother. But alas, that was before contracting this affliction. افلیکشن چیه؟ من خدام خوناشام شم نکبت. to consider. The post would be for the night shift, providing a good explanation for your absence during daylight hours. You'll be adequately reimbursed. راست میگه. جلو چش همه میشه قایم بشیم. I even had the forethought to bring some clean clothes. So, what do you say? It seems I have little choice, but yours is a generous offer, so I thank you. Brilliant! Oh, Jonathan, this is one for the book and the beginning of a beautiful friendship. Beautiful friendship. لباسمون عوض کنیم و تمام.
فقط چک نکردم شنا میتونه بکنه یا نه، باید اینم چک بکنم. خوناشام که شنا نکنه باید بمیره. Dr. Swansea, thank goodness. I was beginning to be concerned. Worry no more, Nurse Crane, for I bring good news. لباسمون هم عوض کردیم. Oh, احسن. Doctor, what a night. We lost 2 more patients. Nurse Scow said she couldn't take it anymore and resigned. 2 تا مریض دیگر از Yes, دست I'll make a دادم new خدایا. route in the morning. In the meantime, find a good bed for Mr. Hampton. Be sure to pay attention to his needs. پرام زنه چقدر گنده Oh, است. and Dorothy, Yes, Doctor? Dr. Reed here has just returned from the front. He served King and Country and will be joining us here at Pembroke. We're very lucky to have gained a surgeon of his talent, and one so experienced in blood transfusions. That is good news indeed, Doctor. Oh, yes. احسنت احسنت. اینجوری دوست دارم. خوناشام با شخصیت. Pembroke, it's not what we have, but what we haven't. It's only چه thanks to لباس Nurse Crane and قشنگی هم staff that our داره. ship doesn't sink. If you have any questions, just ask. خوش آمد. Duly noted. Thank you. Your assistance is required, Dr. Swansea, Welcome immediately. aboard, Jonathan. We'll catch up after my rounds. Coming, Nurse Crane. I'm coming. دست منو ول کن دیگه، زخم کردی. اه. I'm sorry, Jonathan. Mr. Hampton needs me right now. خب الان که دیگه نمیتونیم حرکتی بزنیم، وارد شدن به بیمارستان. باید بریم بیمارستان. اوکی. چی شده؟ حالا نوبت منه. دعواست. آخ آخ. Rotten or pristine, each heart contains life. Drink at this river, try it all. خشکش کن. کسی که خوناشام کرده در با من. Oh, come on, you bastard. I won't bite. Sir, please. You've lost too much blood. Calm yourself. You think I didn't notice? Stop your staring and get me to an hospital, you arse. مؤدب‌تر باش. ولت میکنم خونریزی کنی. مؤدب‌تر Insulting باش. a good Samaritan. Not exactly the way to get rescued. او میتونیم الان شخصیت اونو شکل بدیم. I am in pain here. My guts are spilling out onto the street and you're yabbering on. Yes. That's a very nasty wound you've got there. Take my word. I am a doctor. Dr. Jonathan Reed. داره وسط این که یارو چاقو خورده داره خودشو معرفی میکنه. وای اسکل. اون از این که نمیفهمیدی خوناشامی، نه به الان که اینقدر اسکلی. ناموسم زخم شدم من. خب کیفیت خون، هیپنوتیزم، این کجا فهمید که میتونه هیپنوتیزم کنه؟ Bring this fading light into the shadows. Dance with him the dance of life and death. دنبال رد خون برو. پذیرفتن. خوردیمش چرا؟ آقا داشتم امتحان میکردم، نمیخواستم. In the back, you bastard! Didn't have the guts to fight me. Fuck you. I'll kill you. I'll kill you. الان جسدشو نمیتونیم چیز کنیم، قایم کنیم. To taste a life, to embrace its most intimate secrets. Such a burden, such a divine sin. ببین گناه حرف نزن. خب خوناشام بیچارم باید غذا بخوره دیگه. به خدا چرا چه سنس زیادی دارم. خوناشام بیچارم باید غذا بخوره دیگه. چه حرکتیه. Doctor, where have you been? I've little time to play hide and seek with new staff members, no matter how illustrious they may be. بله بله. I apologize, nurse. I needed some time to myself. This has been the longest and strangest night of my life.
You delivered poor Mr. Hampton from a terrible fate. The means to that end should be of little concern, Doctor. Thank you, nurse. What can I do for you? Dr. Swansea insisted we provide you a quiet office. You'll find it on the second floor with your name on the door. احسن، چه سری و سل اسممونم رو در اتاق زدن. Dorothy ایوه. Crane. Welcome to Pembroke Hospital, Dr. Reed. Your office has been prepared. الان بگم اگه قسمت قبلی رو ندیدید این بالای صفحه اینور اونور میذارم که ببینید. چند تا سوال دارم. I would like to ask a few questions first. خب And Mr. Hampton, the patient we brought in, how does he fare? همتون I gave him a چطوره؟ sedative to help him sleep. Poor thing was in quite a state of shock. شوکه بود. خب What kind of man is Dr. Swansea? چه جور آدمیه When you دکتر؟ accepted the job from him, I thought you would have known about your employer. خب پس Apologies, I've only just met him the once. This is sudden. I've only just returned to England. Dr. Swansea is a brilliant surgeon and the most compassionate physician. اوکی بریم. Thank you, Nurse Crane. Thank you عزیزم. Thank you. خونه تا ببینم. ببین اینو بشناسیمش. Good evening, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. I'm new here. I've already heard about you, Dr. Reed. I'm Milton Hooks, the ambulance راننده driver for this آمبولانس. shithole of a hospital. بله. That's quite a blunt introduction, Mr. Hooks. You can call me Milton. I like to speak my mind, Dr. Reed. Perk of the job. Don't judge me, and I won't judge you. I'm not sure I understand what you're talking about. Well, I'm no doctor, but I'm pretty sure a gun can't be used as a surgical instrument. You have a keen eye. اسلحه داریم. راست می اسلحه‌مون دیده. Carried one ever since. Old habits die hard. No need to explain, Dr. Reed. And if you ever need a better gun, remember, I may have something for you. Oh my god. I'd like to see your goods. Wise choice, Dr. Reed. A reliable gun is what everybody needs. چقدر باحال. خب گانایی که داره شاتگان. من بخوام بخرمش 300 تا پولشه. گلوله بخوام بخرم 2 تا کلا بیشتر وای چقدر کم میدی واقعا. پوکه شاتگان. خب اینا که هیچی. قطعه دسته معمولی، ماشه معمولی، دسته معمولی، پودر آلومینیوم. گرونه آقا، نمیصرفه، گرونه. بریم جلوتر ببینیم اگه چیزی به درد بخور بود برمیگردیم میخریم، اگه نبود که هیچی. خب من یه اینجا رو بررسی کنم. واسه کیفیت خونه این چطور بود؟ نمیشه بخوریمش؟ بعد هیپنوتیزمش نمیشه کرد؟ مثلا ناشناخته کیفیت خون. Dr. Swansea is right. This place seems perfect to conduct my research. But the suffering continues. Good evening, nurse. Good evening, سلام Doctor. عزیزم. I don't think we've been introduced yet. My name is Pippa Hawkins. And I'm Dr. Jonathan Reed. Dr. Swansea has recently offered me a position in this hospital. Well, it's a euphemism that your help will be appreciated, Doctor. زندگی تو لندن. وضعیت اینجا چطوره؟ How would you describe the situation at the Pembroke Hospital? It's serious. The flu is wreaking havoc amongst the staff یهو and چرا patients. We are running شوک out of اومد تو everything. صداش. آنفولانزه. You must get a hold of yourself, nurse. Sorry, I'm exhausted. No one has any idea when this epidemic will be over. Nurse Hawkins, the Spanish flu won't last forever. Even the Black Plague didn't kill everyone. I wish I could believe you. But what if this epidemic was worse? این یاد کرونا میافتم این بازی رو بازی میکنم. جالبه. هر 100 سال تقریبا یه بیماری این شکلی تو جهان پخش میشه. راهنمایی نیاز است. کارمندان کارشون چطوره؟ How is the Pembroke staff
coping with the epidemic? Well, not well. Milton, the ambulance driver, is even more grumpy than usual. الان که داشتیم باهاش حرف می‌زدیم میگفت سگ اخلاقه. اوکی. Why is Milton grumpy on a daily basis? Is it just an act? Milton's not the kind of man who's bothered about a bad reputation, whether he deserved it or not. راهنمای جدید باز شد. بین همکاراش معمولیه. میتونیم مثل کاراگاه‌ها دقیقاً تحقیق کنیم راجع به آدما. چقدر این زیرنویس فارسی به درد میخوره تو اینجور بازی‌ها که همه بتونن تجربهش کنن. واقعا دم دیل فاکس گرم که این حرکت رو زد و ترجمه کرد، گذاشت رایگان در اختیار بقیه که بتونن استفاده کنن. مرسی. نفهمیدم چی گفت. هیپنوتیزم لول 3 میخواد. نمیتونم. برای جزئیات کلیک کنید. سالمه. کیفیت خونش داره زیاد تعداد. اوکی. چکاپ پزشکی. اوکی دیگه. بریم دیگه بسه. چکاپ پزشکی میتونیم بکنیم همه رو. این چرا من تو تصویر انداز. خدای من چقدر بزرگه این بازی، چقدر جذابه. I'm Dr. Reed, the new surgeon at the Pembroke Hospital. And who are you? Your name has no meaning to me, mortal. You're nothing but dust blown by the winds of eternity. I beg your pardon? What are you begging for, mortal? My clemency? Well, tonight maybe I'm inclined to mercy. You'll never forget the night you met Thelma Howcroft. You keep calling me mortal. Why is that? And if I'm mortal, what are you? Well, Dr. Reed, if you must know, I'm a vampire. I'm assuming you must be a patient here. Am I right, Miss Howcroft? It's only a cover. یه پوششه؟ My enemies. I can leave whenever I want. جالب شد. واقعا جالب شد. دشمنات. Who are these enemies you mentioned? Can you describe them? I cannot say for sure. But I sense their eyes on me from nearby. حس میکنه. واو. I feel them watching me every time I visit the garden near the morgue. The staff here are not your enemy. They're here to help you, to care for you. I'm not speaking of the doctors in white. I'm speaking of the men and women who hunt me. For I am a vampire. I see. اون موقع آروم گفت ومپایر ولی الان داد زد. I'll personally make sure they leave you alone. Thank you, mortal, but do not interfere with them, for you are no match for those that hunt me. چرا انقدر عصبانی شد؟ And why do you believe you're a vampire? I don't need to believe anything. It is what I am. It is what I feel within this hollow shell of flesh. توضیح بده چه حسی داری ببینه. Describe to me how you feel. What is it like to be a vampire? I can hear my body crumble from the inside as my flesh cracks and fades. I sense the last pulse of postulant blood within my drying veins. I need new blood. I see. Have you ever heard of Cotard's syndrome, Miss Howcroft? Never. It's a mental illness discovered by a French neurologist named Jules Cotard. The affected patients are delusional. They believe that they are putrefying, that they are dead, a ghost or a ghoul, or in your case, a vampire. Delusional, you say? Oh, sad and یه چیز جالبی راجعش باز شد. این خوناشام این فکر کنه. خوناشام دیوونه است حاجی. الکی وقتمون رو تلف کردیم. You can't even begin to understand the concept of immortality, and you think it is I who am delusional. دیگه باید حرفی ندارم. خداحافظ کن. سوالای شخصی ببینیم چی داره. تو واقعا کی هستی؟ Who are you really, Miss Howcroft? I mean, apart from being a vampire. Is that not enough for you, puny mortal? What do you require? Proof of my powers? I'm curious to know who you were before becoming a vampire. It was such a long time ago, I don't remember. Centuries of unholy life can have strange effects on one's minds, you see?
قرنها زندگی من باید با اینا صحبت کنم، بعد برم با یه عده دیگه صحبت کنم، راجع به اینا اطلاع کسب کنم، دوباره بیام باهاشون صحبت کنم تا چیزای جدید بهم بگن. این که Good evening, sir. Can I help you? Unless you're here to fix my face. No. I don't think you can help me. صورتش I'm Dr. سوخته. Reed. I've recently taken the position of head surgeon here. War injuries, am I right? You guessed right, Doctor. German shell took my pretty little mug right off. But they still call me Thomas Elwood. زندگی تو لندن که این چرند سوالای شخصی در مورد بیمار. How close are you to Miss Hawcroft? Are you aware that she thinks she is a vampire? To wait for her next nibble is the best reason to stay. Every time she approaches my bed, she treats me like something tasty. چقدر جالب. Aren't you afraid? She may hurt you if the game goes too far. She's quite harmless, I can assure you. Her head's broken inside is all. Her arm busted on the outside. But she's still beautiful. Living proof that there's hope for me. اوکی. چقدر جذاب. گذاشتی گازت Do you let بگیره؟ her bite you? You know that's not sanitary. And why not? She's only supping a few drops of my blood. And the pain, it's real for once. She could decide to bite less willing patients. Then it's another good reason for me to stay here, Doctor. این از این یارو خوشش اومده پس. مشکل روانی You do داره. realize she's mentally disturbed. It's called the Cotard syndrome. She truly believes she's a vampire. In her madness, she never refers to my scars. And frankly, if I could. فقط چون صورت خودش خرابه، صورت دختر خوشگله ازش خوشش اومده. تمام. ایزی. خیلی آدم ناامیدیه. چند وقت خدمت Where were you میکنه؟ stationed, sir? Did you serve for long? I really don't want to talk about all this shit. No offense. I was pushing too much. I served in France myself. I just wanted to know what happened to you. You were an officer, weren't you? Then I doubt we fought the same war, sir. No offense. اوکی بریم. Goodbye for now. فکر کنم یه چیزی راجع به اون دختره وا شده باشه برامون، یه دیالوگی چیزی. یه بررسیش بکنم. Good evening, Miss Howcroft. How are you tonight? I need blood, Doctor. Warm, rich, vibrant blood. خب چکار Do you require پزشکی. my services, Miss Howcroft? I have no need for your medicine, Dr. Reed. Blood is خون the تنها only drug داروی I منه. need. اوکی چکاپش کنیم. برای جزئیات هیپنوتیزمش نیاز نداره و خب بررسیش هم کردیم دیگه. I'll leave you. نه میخواستم یه دیالوگ ببینم، چک کنم ببینم. آها باز شده در مورد توماس. راجع به این با همون حرف بزنه. Why do you feel so attached to Mr. Elwood? Why him? I'm not sure, Doctor. I think we have a bond of some sort. خب Both suffered so much. He's the only mortal I find interesting. رابطه عاطفی دارید، برنامه برای تبدیل اون به خوناشام. Do you plan to make him a vampire too? Of course not. How could I inflict my curse on anybody else? آقا به خوناشام بودن نگید نفرین. من از خدامه باشم اگه Would واقعی you بود. say that you and Mr. Elwood are romantically involved? No. No, Thomas is a delicate soul. Even though he disguises it. But I am not the woman he needs. No, for I am a vampire, Doctor. خب دیگه بیشتر از این چیزی ازش نمیتونیم بپرسیم، ولی داستان جالبی بود. To your nocturnal activities. بانوی تاریکی اینم چه باش همراهی میکنه. دهنش سرویس. خیلی قشنگ درست کردن، واقعا لذت بردم. خب
این اتاق من نیست؟ نه حسنم اتاق کیه؟ آره اصلا کلا این طبقه دومه. چرخ چه اصراری داری اینجوری دور بزنی؟ خب سریع همون سر جاد بچرخ برگرد دیگه. آره همینجوری جونت در بیاد. خب این اتاق ما نیست، بریم 20 متر. آها رسیدم. This must be the place. It's definitely away from prying eyes. دور از چشم آدمای فضوله. اوکی. A kingdom of my own. At least I won't be sleeping in a coffin. تابوت میگه نمیخوام. خوبه. اژدها کش، سلاح سرد اژدها کش. باید اون قطعه ها را از اون بنده خدا میخریدمش که بتونم لول اپش کنم، ولی اگه بتونم از این استفاده کنم به نظر خوب میشه. اینونتوری جزئیات. الان میخوام از این استفاده کنم، باید چیکار کنم؟ جزئیات. مهمات اضافی در انبار ذخیره میشوند. یعنی اینقدر قرار جا کم داشته باشیم تو بازی؟ نمیدونم. کلا گذاشت. چشام چرا قرمزه؟ حالا یه 2 کیلومتری معلومه خوناشامی که. واو چشام چرا انقدر قرمزه؟ یه آپگرید ریز بزنم. اوکی. شب بعدی این یارو که چیز بود مرد. یعنی ما به آخرش همه اینا رو قرار بکشیم که تو این لیستم جذب شده. پر کردن همه. خب برگرد عقب ببینیم دیگه چی داری. آنجا رو باید بررسی کنم من بفهمم چی به چیه. خب این چیه؟ نمونه خون، آنالیز، ترشح آهنی، محلول فلان. چی؟ آپگرید که نمیتونیم بکنیم اینو. ریسایکل بین. یه چیزی انداختم تو آشغالی. Bishop's blood is much more unstable than the sun is about to rise. I can feel it. I'll continue tomorrow night. I have so much time now. مقاله. اوکی الان این چیه؟ مخفیگاه، فروشنده. چطوری میتونم از این بیشتر نمیتونم زوم کنم. اینا که آقا اشتباه کردم. اوکی It's locked. It's locked. ببینیم اینجا خبریه. It's locked, all right. It's locked. یه جوری دیالوگو میگه انگار داره به پلیر فوش میده. دهن سرویس خواهن. نمیدونم قفل دیگه. اره استفاده شده. یه نامه تو کشوها. بطری جین. بطری جین چی؟ اوکی این دکتره است. این همین دکتره است. تو الان نه. الان برو رد کارت. It's locked, all right.
باشه بابا چرا میزنی؟ It's locked alright. قفله باشه دیگه، چرا کتک که نمیخوام که. طبقه دومم که کلا نمیذاره برم. الان من باید کجا برم؟ 30 متر 40 مپو باز کنم. باید برم تا همون اتاق خودم. کجا بود این ور؟ همون اتاق خودم بود. از جاش بلند شد. این چیه؟ او مای گاد، اعلامیه بود که دنبال پرستار میگردن. چه جالب. من برگردم تو اتاقم، انگار یه حرکتی رو نزدم. بودو. آها، چون داره خورشید در میاد من باید بخوابم. اوکی. شب بعدی هر بار آپگرید میکنی یه شب میگذره. If I'm to stay here until my research is complete, I'd better learn to hide my true nature from the mortals. خوبه ها، چون دکتره راجب خودش تحقیق میکنه ببینه قشنگ چه وضعیتی داره، چیکار باید بکنه. این چی رو دیوار؟ نامه دکتر است که گفته مثلا برامون آماده کرده و اینجور داستانا. Yes, Nurse Crane? How can I help you? I'm so sorry. I know Dr. Swansea wanted you to rest, but we have somewhat of a crisis. مسئله حیاتی پیش اومده. چی شده؟ Our supply of antiseptics is nearly depleted. I was hoping there was another box up here, but What type of hospital are you running? No antiseptics? you have been away too long, Doctor. With the war and now this epidemic, supplies have been running scarce for months now. I may have a solution. In France during the war, drugs shortage was a daily problem, and we had to use our wits to overcome the shortages. However do you mean? If combined correctly, certain household chemical products can be used in a pinch instead. خودش میخواد مواد ضد عفونی درست کنه. The storeroom? Fat chance. This is the Pembroke, and space is luxury we don't have. Everything used to be stored in the old morgue. Perhaps I should look there first. Where is this morgue? It's the large building behind the hospital. You'll need to go in the back door because it's been sealed off for sanitary reasons. Take this key. It opens a small back entrance at the end of a narrow street. The abandoned morgue behind the Merci. hospital. A small door at the end of a narrow street. On my way then. Thank you, nurse. مرسی نرس پرستار عزیز. Thank you. خب بریم برای چیز. تو چه جور خوناشامی هستی که نفس کم میاری؟ منو هرس میدی. تو رو ببینم تو چیزی نداری؟ در حال بار گذاری بارو میذاره. سوالات شخصی راهنمایی نیازه. خب چیزی نداریم راجبش. ولم کن. گود ایونینگ. ببین چقدر من مؤدبم. من اینجا سلام میکنم میرم. اوکی. بطری کوچیک. خنزر پنزرا رو. Good evening, nurse. I'm Dr. Jonathan Reed, the new surgeon here at the Pembroke. Did he really? I see. نه برو بذار رد کنم. من سریع برم سراغ اون چیزه رو بگیرم ببینم تو انبار میخواد چیکار کنه. برام جالب شد. ضد عفونی کننده رو میخواد با چی درست کنه. بده. یه چیزی اینجا بود. نه یه در آخر این خیابون. صدای I should investigate. If they were to find somebody. اوکی.
نظم بی شرف خونه تو دامینم. به خدا نمونه خونه آبکی 2 تا 1 شدن. چرا خدا بسته دیگه. فکر کردی کی که اینجوری اگریسیو بازی در میاری؟ ای گوه خورده و پی پی تو نور. آها فکر کردم دستش آورده اینجا به خاطر نوره. خون بده و اینم فعلا حرف نزن. و میخوام بدونم شماره 4 چی کار میکنه. چی کار داره میکنه؟ What the hell؟ چی شد؟ بمیر بابا. این لول 4 که باز شده بود پایین صفحه نفهمیدم چیه. میلتون و پیپت ای بگا. Mr. Hooks and Nurse Hawkins are an item. Those two have hidden their affections well. بی‌تربیت تو زندگی بقیه فضولی نکن. خب این چیه؟ نمونه خون. از هر کدوم باید نمونه خون برداریم. همش که نمونه خون شد این بازی که. بشقاب سربی. همینجوری راه میرم دگمه‌شو میزنم ببینم چیزی برمی‌داره یا نه. چشور چالم نمیبینه. It's locked. در قفله. اوکی. پنجره برو تو. نه اینجا نبود که. این پشت بود. این ور من باید برم. دیواری که خراب شده. اوه خدای من چقدر ترسناک. اوه مای گاد. صدا جیغ داره میاد. او مای گاد چقدر اینجا ترسناک شده. خب یه مقدار خون طبقه پایین ریخته. با این دید بررسی میکنم ببینم کسی نزدیک هست یا نه. اوکی همگی اوکی. خب این در رو وا کن لیلا. به بررسی ریز چیزی اینجا نبود. رو زمین رو میز این همه وسایل هست. خب یه چیز وردار دیگه. 5 تا دونه پول برمیداره. ای خدا مرد که پول پرست. I cannot enter. نمیتونم. لول 6 لولش با من یکیه. آروم آروم بریم جلو سمتش. بگه خونشو تیکش بزن تیکه پارش کن. اوه دیگه جون ندارم دیگه. نفس ندارم در واقع. بی تربیت. دفعه آخرت به شانه میزنی یا خونه بده بیام. حالا بمیر. احتمالا یه جا نشأت میگیره. جعبه سیگار برداشت. اوکی. شیرینگ میرینگ برمی داره. زیرزمین سردخونه. پس این کجا؟ گفتم یهو در آورد این ویپونشو ها. و برای همین بود. بمیر. آفرین. نمونه خون نمیدی تو دیگه. داد. نه کینین داد. کینین چیه؟ این که گلوله.
فاینالی. من اگه بخوام اون چیزامو در بیارم، دستم بگیرم تفنگامو چیکار کنم الان؟ خدایا کمک کنه یکی من میخوام از اینا استفاده کنم ولی نمیدونم چه جوری. خدایا بس دیگه. اوکی ولش کن. It's locked. It's locked. پس این در رو باز نمیشد کرد. چی در کتوکلفتی اصلا به این ساختمون نمیخوره. آها. Balls of Mars, fortifiers. As popular as they are ineffective. But they do contain iron tartrate and that might prove itself useful. اوکی ممکنه به درد بخوره. طبقه بالا چیزیه؟ طبقه بالا چقدر دست نخورده است. نمونه خونی غنی از آب. آینه نداره. بریم پایین. تا میخورم به میزات زارتیم به خدایا بس دیگه. این معلومه پشمام. چی بودیم؟ Okay. These skulls feed from corpses and the husks of animals. دنبال خون نیستن. چرا دنبال خون نیستن واقعا؟ آی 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 آی. اوه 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 اوه. دفعه آخرت باشه همچی حرکتی رو میزنی میمون. بیشرف. خب یکی دیگه این نزدیکی بود. 2 تا دیگه. خون بده. آها. وای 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 2 تا شدن. در برو در برو در برو در برو. خره چسبیدی به در. آره اینجوری. وای وای نفس کم آوردم. ای بابا باز منو گرفت. بمیر بمیر. تمام ایزی. حالا خودمونو درمان میکنیم. احسنت. خودخوری کردیم. زیبا بود. یکی اونجا که لولش پایین تر از ماست پس جای ترس نداره. فقط کافیه نزدیک یه چیزی بشی بدوی خورد میکنه. میره گفت گفت گفت. اینجا خبری نیست. اوکی. این چیه؟ گزارش مرگ. چیه این؟ هدف اشتباه. نه چیه؟ متوجه نشدم چیه. باید بلاد مستقیم جذب بشه. یه چیزی پیدا کردم که جذب خون گیجی جذب خون میکنه. من اینو میخوام آقا استفاده کنم ازش. وای فهمیدم چرا نمیشد استفاده کنی. پوست کن. پوست میکنه. خب کدوم بود 2 دستی بود؟ این 2 دستی بود. سلاح 2 دست. سلاح سرد سرد سرد. اینو من
بگیرم دستم. از مال خودم که خیلی بیشتر میزنه این شمشیره. من الان میخوام از اون استفاده کنم عزیز من. از اینو بذار اینجا. آره اینم بذار اینجا که مستقیم خون بکشیم. سرم نمیدونم چیکار میکنه. نهای آلتیمیت داریم و زیباست و چقدر بزرگه این بازی. تازه من یاد گرفتم چیکار کنم. شمشیر مگه شوالیه؟ استشو خوردم. چرا؟ چی شد؟ خوره دیگه. آها فایت داره که میگه نمیذاره رد شیم. گرفتی؟ دلیل اینکه نمیذاش رد شیم اینه. این دلقک کشتم. چقدرم سریع کشتش. دمش گرم. حال کردم. نه خوب بود. این یکی چسبید با خون. اینج چرا نمیتونستم اینو ببینمش؟ حیف شد. اوکی 2 تان. اوکی من اینو چی کارش کنم؟ What the hell؟ وای من اینو چی کارش کنم اینجوریه؟ واو آروم حیوان. خودم درمان کنم یکم. وای واقعا سخت شد. سخته خودم درمان کنم. میتونم گیرش بندازم. خون بده. نه نفس کم آوردم. یه دونه میزنه بد میزنه. چرا خودت کپی میفرستی؟ وای مردم. نه نمیر. نمیتونم. وای خیلی سخت شد. یه بار دیگه یه ترای. انتظار داشتم توی این ساختمون لعنتی از این جونورا ببینم ولی نه انقدر سخت. ای وای از اینجا شروع شد. بذار ببینم اسلحه هام سر جاشه. اینو پشیمون شدم و این پوست کنو میذارم به جاش. نفس کم آوردم. ای وای خدایا بسته دیگه. بزن بمیر. آها یکیشون مرد. خودمو درمان کنم. اوکی بمیر. تمام ایزی. دیگه کسی اینجا هست؟ یکی دیگه هست. چرا به دیوار داری چنگ میزنی؟ ابله خونتو دادن. این رنج هم داره. دمیج رنج میزد ولی مرد. خب دیگه نمیزنه. ای وای باز شروع شد. ای وای خون بده.
آها منو میزدی پدر سگ. منو نزن. غیب نشه دیگه. خون بده. آفرین. ببین من بلد نبودم یه حرکت ها رو میزدی رو من. خب اینجا دهنت سایده است. الان دهانت سایده است. آره عشقم. ایزی. I'm not sure I can defeat them without becoming stronger. باید قوی تر شه. To drink blood is so tempting. این چیه؟ Sodium hypochlorite. Dangerous to administer. هیپوکلورایت سدیم پیدا کردیم. بذارم اینجا رو بررسی بکنم. دهنم سایده شد اینجا. اگه الکیه بذارم برم. به خدا. کتاب یه چیز بررسی عجب. میز بررسی وسط مأموریت پیدا کردم. مواد لازم اینو دارم. مواد لازم اینم دارم. خب آها اینا سرنگاییه که استفاده میکنی وسط مبارزه به خودت هیل و میل و اینا بدی. اینا رو میتونم تبدیل به قطعات کنم. بسته سیگار و اینا رو. اوکی کشوره رو بررسی کردیم. اوکی زیبا جادار مطمئن. بریم پایین. از این ساختمون کوفتی برم بیرون فقط. اسلحه رو بذارم داخل دیگه چون تیراش کمه. گیجش کنیم. گیجش کن. این آروم میرم پشت سرش. گیجش میکنم. خونشو میخورم. خونشو بده. شمشیر کشش میکنم. میزنم تو صورتش. میزنم تو صورتم و اینجوری. نه گیجش کرد. حالا خونشو بخور. ایزی ایزی پیزی لمن سکویزی. تمام. خودمونم مورد بهبود قرار میدیم. چند تا انمی اینجاست. بمیر دیگه بابا تو یکی. نکنه مثل دارک سولز میمونه هی قرار ریسپان شه اینا. بله بذار اینا رو من بکشم. خب خون بده بابا خون بده. آفرین. نفسم حال اومد جیگرم. مرسی که خون کثیفتو دادی بهم. آره آفرین. نه خوشم اومد. آفرین. بوی خون از 2 کیلومتری احساس میکنم. اوکی برگردم به مطبم و در اتاق بشونم سر کار بررسی کنم ببینم چی شده چی نشده کی شده. هیچ احد و ناسی تو خیابون نیست. یه فرد ناشناس اینجاست. Good evening. I'm Dr. Reed. Always a pleasure to meet a colleague, sir. Especially when he was supposedly dead. A colleague? Are you a doctor too? Not anymore, sir. I used to be Dr. Rakesh Jadana. Now, I'm just Mr. Jadana, pawnbroker and humble guardian of this morgue. What do you mean, you used to be a doctor? Was your license revoked? مجوزت باطل شد؟ It is just that I like to be precise. I run a little pawn shop while taking care of the dead. But I used to be a real doctor. خدای من. این معامله کنیم؟ Of course. معامله It's just میشیم. trinkets and curios, really. But I'm sure they can be useful.
اوکی چیزایی که لازم داریم و میتونه به همون معتاد تریاک داره. کدوین اینا که محلا رو تازه پیدا کردی. مرسی عزیزم خیلی گرون میدی لعنتی. نمیتونم هیپنوتیزمت کنم بخورمت مثلا. Good evening, Dr. Reed. بخوام هیپنوتیزمش کنم خب لول 4 هیپنوتیزم میخواد. هیپنوتیزمش میکنم. I'm feeling all right, doctor. But perhaps it is because I too am used to the smell of the... خب دیگه چرت میگه. Goodbye, Mr. Chidana. چدانا اسمه مثلا. خاک تو سر دنیا اسمه. مسیر رو برم. بله این مسیر رو ادامه میدهیم. داروی درمان خستگی را درست کنید. درمان خستگی اگه هستیدون به من بده. من 24 ساعت خستم. اوکی فرمول عجیب و غریب آنالیز شو ببینیم. زاتوریه برونشیت سرما گندیدگی کمخونی خستگی. مای گاد الان فهمیدم داستان چیه. او مای گاد او مای گاد واقعا. It's locked, all right. او مای گاد. تو اتاق بیماران برای اون بنده خدا با دارو رو ببرم. اوکی دوروتی کرن. آها این هاشش. دوروتی تویی؟ نه اینه. Finally, you've returned, Doctor. Did you find anything of value? Yes, nurse. You've worked your first miracle, Doctor. Now, this patient here needs immediate treatment. Duty calls. When the storm has passed, I'll show you how to mix the remedy yourself with the same basic ingredients. Many thanks, Doctor. When you've finished, you ought to report to Dr. Swansea in his office. He's been looking for you. Seemed pressing. اوکی حل. بیماری ها رو میتونیم درمان کنیم. اسبخ آقای دکتر. اگه طویل است وات؟ اگه طویل است اتاق من رو به بیرون در دار. درک نکردم. یا آپگرید ریز برم. مانع خون. تاکتیکال چی میگه؟ انرژی مصرفی. اوکی من یه دونه اینو میگیرم. این یکی هم بگیرم. انگار شیرجه میزنه با این حرکت رو یارو. اما حرکتی که رومون زدن. احساس میکنم تا همینجا کافیه. 1 ساعت و 10 دقیقه شد. تا ادیتش کنم یه مقدار تایمش میاد کمتر میشه. ولی دمتون گرم اگه تا اینجا ویدیو رو دیدید. بزرگترین حمایت از من کردین و خب غیر مستقیم اینجوری از من حمایت کردید. دمتون گرم عشقید. مرسی که تا اینجا ویدیو رو دیدید. مجددا میگم و اگر دوست داشتید ادامه این بازی رو برم حتما تو کامنت ها بهم بگید. انگار این بازی چون زیرنویسش فارسی بود خیلی طرفدار داشت. چون بچه‌ها میگفتن داستانش چیه، داستانش چی میشه اینا. گذاشتم و اینکه همین. دوستتون دارم خیلی زیاد. به چشماتونم خیلی میاد. سابسکرایب کانال یادتون نره. معرفی کانال دوستاتون هم فراموش نشه. پیس اوت. Wonder why my mind keeps on spinning. This isn't how living to me was told. Why am I like this? Something's always amiss. Can't put my finger on it, but it's